Ok, heyrðu, þá skulum bara byrja. Sem sagt, tilgangurinn með þessum fyrirlestri hérna er að taka alla sem að hafa áhuga á X86, sem eru annars vegar fólk sem búið kannski að fylgta aðeins í því og líka fólk sem aldrei séð áður. Og reyna svona aðeins að bara svona velta upp fullta spurningum um hvað þetta er, hvernig þetta virkar, akkur þetta virkar. Þannig að þetta svona, við finnum pælt í X86 sem svona, við skoðum með stölunarfræðina, þá erum hann að fína bíl sem getur kjört milli stað og við getur sett fullt af dóti inn í hann og við erum alltaf að vinna með hann. X86 er svona það sem undir húttinu. Þetta svona dóti sem sko knýr tölvunni þegar ykkar, knýr allt þetta sem við erum að gera og þetta svona rosalega low level eitthvað. En það rosalega áhugavert að skoða hvað það er og hvað það getur gert. Þannig að það alls konar ástæð fyrir okkur maður ætti að stúdera þetta. Var þetta nokkuð upptaka mín að bresta hérna? Nei, ekki lagi hérna. Já, allt í glæði. Ég get þarft öfluna. Hérna, hvað sem ætti maður að stúdera assembly? Hvers svör? Betri skilning. Hvað skoðum hér lögð? Ég held ég fram að þetta segja besta sem við getum notað djamminu. Þetta er svona... Þetta er eitthvað sem við getum bara farið og sagt bara eitthvað ég kann X86 og það bara, svona, það svo bara flugur, sko, fólki í kringum ykkur, sko, það geðveikt kúl, sko. Það hérna, það að gera að geta svona, vippa þessu upp svona þegar þurfið á þess að halda, kunnað á move operation og svona tótt, þetta alveg geðveikt kúl hlutir. Það sem er svona kannski raunvölu ástæði, til dæmis, bara hefur pælið í akkur maður að læra eitthvað sem svona low level í dag. Það rosalega mikið sem getur gert í tölvum, það getur verið að vinna í einhver sem sko það high level og þurfa alltaf að snerta tölvuna, það bara eitthvað sem tengist upplýsingum. Það getur verið að vinna í forritunum málum og búa til eitthvað sem bara svona leikir og að vinna með svona store library sem að getur tengt saman, sem þurfa ekki að vita hvernig það virkar. Og svo getur fara alveg neðan og þetta er eiginlega næsta sem við gerum sem tölvunarfræðingar. Ef þú ferð eitthvað mikið neðar þetta þá eru fann í rammasverkfræði. Og akkur þá að stúdera þetta? Jú, það vegna þess að við þurfum ennþá þess að halda. Og það sem við erum að nota þetta í dag, sem er sérstaklega mikilvægt, er hérna með vírusa. Það eru vírusar og ormar allt þetta sem fer á netinu. Það sérst fólk sem fara alveg geðveikum pening fyrir það að taka þetta, þessa exiskrá eða hvaðan var sem að smitaði tölvurnar sem er einhverju Symantec honeypot. Það er að segja, þeir eru með svona tölvu sem að þeir eru bara með svona setja til hliða til þess að láta smitast af alls konar ógeði. Og svo skoða bara, já, hvað er að gera? Þannig að þeir taka til dæmis Stuxnet, skoða hvað er forritskona að gera? Og þá þurfum við að kíkja á allt saman í assembly. Og þetta lið, sko, þannig að tala byrjunulegni sem fæði svona milljón kalla mánuði, sko. Og verður alveg fimmfalt það bara fyrir það að kunna að reverse engineer hluti. Allt svona liði sem er að krakka leiki fyrir ykkur. Hvað er það að gera? Jú, það er að skoða X86. Það er fullt af ástæðum fyrir því að skoða þetta. En ekki síst er ástæðan svo að þetta gefur ykkur svo góðan skilning á því hvað tölvan er að gera. Sérst að vita það að hún eiginlega bara þetta samfellda minni hérna. Mér langar að sýna ykkur þetta smá vídeo, ég veit hvort ég búin að sjá þetta hérna. Yes. Hafið þið séð, hvað þið ekki að margir túringvélar hérna? Ok, hafið þið séð túringvél? Einn einstaklingur hefur séð túringvél hérna? Heiðu, skulum við þetta hafa bara. Aha, hvað þetta? Já, nákvæmlega. Þetta sem þessi Lego tölva á svona primitíu stráð. Þetta er að lækki þessu þetta. Ok, það hækka að síðan svo. Þetta er alveg gæða, sko, sem við getum gert allt. Og það er eiginlega... orða sönnum, sko. Það er semst árið 36 sem við fyrir bara alveg aftur í svona tíman, þá gauðu sem þetta Alan Turing sem við kannski þekki núna, sem að dætti hug bara eitthvað svona, ég ætla að sína fram á eitthvað með hvort þetta sé að reikna öll vandamáli ekki, þannig að ég ætla bara að búa til eitthvað sem þetta í tölva bara svona sem hluta einhverju sönnum og það fólk átti svo því að hann var búin að allir, var í raun og búin að gera ákveðna byltingu með þessu. Það sem hún er dætti í að gera var að búi til eitthvað sem heitir túringvél. Það er að segja að líta á hlutina sem svona stöðvél sem er svona bara með svona einhverju teip, það er að segja að þessi Lego rönd hérna sem maður getur farið til hliðar, það sem eru bitar sem getur verið annarkvort 0 eða 1 í raun og veru. Og hérna þú getur lesið og skrifa hvað sem er, getur fluttið á milli og svo í bandi og that's it. Það er eina sem þarf. Allar tölvur í dag eru raun og veru byggðar á þessu konsepti. Nokkrum árum seinna þá kom Von Neumann og sagði, heyrðu já, við þurfum aðeins að formulera þetta aðeins betur í raun og veru með sömu hugmyndum og búa til eitthvað sem er með svo kallum registerum sem við ætlum að tala með þessu eftir og er líka með svona aðeins formaliserar minni og svona dót og það var, þú veist, það var hvað, 54 eitthvað svona dót og það er ekkert breysið en þá.
alla tölur nákvæmleis, alltaf sama arkitektur. Þannig að við erum raunin að tala um eitthvað sem bara eitthvað, var bara gert þarna einhvern tímann 30 eitthvað, 40 eitthvað og að eiginlega bara gert rétt. Eða þá, þú veist, við erum ekki bara að fatta hvernig að gera betur. Þannig að hér erum við með einhvern tímann sem ákvað að búa til í leik og bara svona hérna eina sunnu upprunalegu túringvél. Og nú ætlum við að tala um hérna, hvernig þetta var aðeins breyst í árun og rás. Hérna er þetta að fullta auðlýsingum með þessu, wow, getur breytt hérna stöðum og svona, geða þetta sko. Þetta keift svona vel, mjög gaman sko. Ok, en ég ætla ekki að kvöla ykkur hans líkur. Það sem við ætlum að tala með það eru nú eru hvernig þetta er aðeins breyst í gönni tíðina. Þannig að það sem þið örgulega þekki í ykkar tölum eru þessar x86 pælingar. x86 bara þetta eitthvað 86 instruction set. Þetta byrjaði þegar þið voru lítil baby hérna, 8086. Þá var einu fyrsta svona örgjörni sem að gat gert eitthvað einhverju viti, sko. Það var hægt að hlaða upp einhver forrit og gera eitthvað svona skemmtilegt. Svona fyrir þennan tíma var eiginlega ekki til þess sem ég eitthvað svona alvöru svona personal computer. Þannig að þetta svona ákveðin bylting þar. Og síðan hefur Intel í raun og bara átt markaðinn og búið til alls konar útgáfur af þessum x86, það var 286, 386, 486. Svo fóru yfir í Pentium, þetta fimmtu útgáfunum, Pentium stendur bara Pentos er bara 5. Grísku, þannig að þetta alltaf bara áfram með þetta og svo höfum við ekkert mikið breyst og við sjáum að örgjördu sem er að koma í dag þetta Core i7 sem stendur og glottalunum ykkar sem hefur verið samnotað í Mac-vílum og svona í dag það stiður allt sem hefur komið þar undan það stiður mér þess að drastli sem að þú veist ömmur ekki voru að nota hérna 1806 það bara er allt byggt inn þannig er svona rísastór örgjöru sem er bara með öllu sem hefur verið safnað saman í tímans rásverðna alveg síðan 1988 einhver svona græju sem bara fulla einhverju kraða ekki, sko. Það svolítið eins og skoða bara gen í einhverju lífverið. Það fyllt af svona rusli þar sem að þú veist þið eru öll með þetta rófubein og eitthvað svona dót sem bara safnast svona í áran rás og er þetta. Og við þurfum meðlega svolítið að þegar við erum að skoða assembly og við erum svolítið flókið fyrst af því það svo mikið í því. Og þetta er náttúrulega fyrir því. Það er umfellega þannig að þið getið ennþá gert 16 bit operations í assembly. Við munum tala hvað það er. Við getum ennþá gert þetta, það bara einfaldlega því að við viljum geta stutt forrit sem við erum skrifið einhvern tímann þegar risaðaljur voru á jörðinni. En við erum líka með fullt af nýjum breytingu sem hafa verið gerðar og við ætlum að tala um það líka. Þannig að við erum svona, ætlum við erum svolítið mest að pæla í þessu hérna, svona skýðasvæði hérna, x86-32. Það er sem við ætlum að pæla í 32 bita x86. Við erum ekki að fara í 64 bita, það var svipað, það einfaldar sumi leiti, en það svona, það kannski flækimálinu að vera að tala bæði í einu. Þannig að hér svona aðeins söguna, þannig að þetta var náttúrulega miklu heldur en ég held, 1806 var svo 78, 29.000 transistórar sem setti saman, alveg 5-10 megahertz, þetta var alveg geðvægt, þetta var megahertz þessum tíma sko. Við verum heilt megabætt í minni, hann er frættir að hérna, það var nú kvót frá honum Bill Gates þarna, 640K ought to be enough for everybody sem að hann sagði nú reynda að vista aldrei en hann satt kreditt á honum svo var þetta stækka þetta hérna tífaldast hérna í 386, það var 85 svo komið 125 miljónir smára í Pentium hérna 4 og svo eru núna þessar vélar sem þeir eru með hérna í annarkveð maður hérna sem að þegar þeir eru að gera á Facebook þá eru ég samt með 730 miljón smára hérna að vinna í einhverju processing og þeir eru að keira á tíðinni sem er næstu 3000 fæld það sem við vorum með í gamla dag. Það sem gerist var það hérna, að það var ákveðið lögmál, að það var hægt að sko, alltaf að auka hraðan á vélun ykkur bara með því að þú veist að hækka sko, spennuna eða tíðinina sem er keirandi á örgjöru. Það er að segja, í staðin fyrir að þú gerir eina aðgerð, tvær aðgerð, þú ert bara að gera sleira aðgerð eins hraðar skilur og ert alltaf að hraða þessu. Og þetta gekk alveg geðvægt vel vindil, þegar bara, jöss, heyrðu, við bara höldum áfram, bara hækkum bara spennin og allt eru miklu hraðara, geðvægt, sko. Allir að tala bara, já, núna eru, þú veist, komið 2 giga, svo eru komið 3 giga, og svo eru komið, þú veist, heila sól bara hérna inn í tölvuna, sko, svo mikil orka sér fyrir í þetta. Og svo var einhvern tíma, þá átti þess að því bara ekki að, heyrðu, ég hérna kveitti á leik, sko, og hérna ég gætt strauja með tölvunum mínu, sko. Þú veist, það var svona komið sem mikil orka, fylgir, sko, orkan fylgir eitthvað svona þriðavildi af, hérna, af tíðninu sem er sittin inn í þetta. Það er ekki tíma þá var reyndir bara eitthvað svona, já, heyrðu, þetta gengur ekki lengur, við getum ekki lengur bara eitthvað hækka tíðnina í tölvunni. Þannig að það var alveg hittur ána vekk hérna sem er í kringum svona 2-3 gigahertz, svona 3 gigahertz eitthvað svo leis, og þá þurftur að fara að gera eitthvað annað, og þá var þau bara eitthvað svona, já, hvernig ég var hérna, selja fólki að það þurfi hraðar í tölvur og 30 ára fresti, hérna, ef við getum ekki hækka tíðninu í tölvunni. Þannig að það sem ég fóru þá að gera var bara eitthvað
Setjum bara fleiri örgjöra við tölvuna. Köllum að cores. Tökum svona venjulegan örgjöra, heldum áfram að minka aðeins en höfum bara 4 eða 8. Eða bara einhver tölu sem að fólk bara ekki, "Ah, ég bara með 8, ég vil fá 16." Eitthvað svona sko. Hérna, þannig að það svona það nýjasta sem hefur gerst. Og það sem hefur gerst á sama tíma að þarna við sem forritarar þurfum alltaf að fara að pæla í því að vinna ekki bara með eina tölvu einu eða eitt svona örgjöru einu heldur þurfum við að vinna með marga örgjöru einu alltaf með bara með eitthvað heyrðu nú með forrit og nú þegar ég skipta upp einhverja þræði og ég ætla að senda einn þráð þenna þetta kor hérna og annar þarf að þangað já og svo alltaf að pæla í betur jó heyrðu en hvað gerist ef þau vilja tala saman og svona dót þá þurfum alltaf að pæla í svona hluti sem eru voðalega flóknir sem það þegar þú ert með svona samhliða vinnslu að þú getur verið að stíga á lappirnar einhverjum öðrum ástæðan fyrir því að þú ert með kannski örgjör sem eru að vinna einhverju þeir eru allir að tala sömu gögnin Nei, þetta segir bara eitthvað svona, hvað mikil innistæða bankabókin hérna? Og sækir innistæðina, sko, og hinn bara eitthvað, hörðu, ég ætla hérna, uppfara innistæðina, sko. Það hinn að vinna með gömlu innistæðina, hækkar hana kannski með einn, setur yfir. Og svo það hinn búin að, hérna, og það hinn búin að gera breytingu, sko, bara taka dæmi hérna. Hér gamla innistæða mín, inn í bankabókinni. Það einhver sem segir bara, hérna, já, það hérna, hann bætist eitthvað hérna við, setur yfir minnisvæði hérna, Og sama tíma þá einhver búin að lesa minnisvæði, að skoða gamla minnisvæði og skrifa yfir það sem ég var að breyta. Þetta svona dæmi þeirra samhliða vinnsla svona klikkar. Og þetta eiginlega frekar erfitt vandamál, það þessna sem Intel svona svolti bara að geti gengur hérna háskóla fundi út hvernig við gerum svona samhliða vinnslu. Þannig að það svona svolti erfitt hjá þeim að reyna að selja fólki nýja tölvur því að raunar þurfa þeir ekki nýja tölvur því það þú tölvur ekki að vera hraðari af því það enginn að finna út hvernig maður að gera almennilega samhliða vinnslu í dag. Þetta bara svona anekdót sérna. Hér þetta sjá til dæmis svona frekar nýlega þetta memory controller. Þetta bara hvernig minniði geymt í tölunum ykkar. Já, hérna einhver dagsetningar, bla bla bla. Þurfum ekki að tala mikið þetta. Við tölum að þessum hérna, svo bara skilgreina þess. Við erum með eitthvað sem heitir bara architecture, sem eiginlega bara það sem þarfst að skilja með örgjörunni tölunni, þannig getur skrifað assembly. Við ætlum bara að reyna að komast á það stig. Við ætlum bara að fara að reyna að beinti að reyna að skilja hvað þetta assembly dot. Og það við munum tala með þetta instruction set, specifiers, register, munum tala með þetta. Og þá erum við með svona, eitthvað svona abstrakt mynd, eitthvað svona töflumynd sko, af hvernig örgjöru lítur út. Og svo getum við verið með eitthvað sem heitir sko, actual implementation af þessu. Það að segja, já, ef við ætlum að búa til þetta sem ég skrifa upp töflunni hjá mér, þá þarf ég að vera með cache líka til að gera hluti hraða. Ef ég þarf að vera með eitthvað ákveðna tíðni. Það þarf ég að pæla í öllu þessu smáatriðum. Og þannig að við erum til dæmis með eitthvað sem heitir bara Intel Architecture, IA, sem er bara svona dæmi hvernig maður ætti að gera hlutina og svo erum við útfærsla því sem er svona X86, Micro Architecture. Þetta bara svona einhver skilgreiningar atriði. Herru, hérna eitthvað til þess að pæla í. Allt í einu hérna það að spila eitthvað geðgaleik sko, og þeir eru komin geðað langt í honum og ógisla gaman. Svo bara spyrir hann eitthvað, heyrðu, þú voru að hérna, registra. Hvað hérna... Og þið eru svo nýska þinn enni ekki að pungu $10 til þess að hérna, fá að halda áfram að spila hennar tölvuleik, sko. Þið bara ekki að ég vil halda áfram að spila farmil, svona. Og þá hérna, ákveðið að hérna, sækja hérna GDB, af því að það virkar. Og þið skoðuðu forritskoðana bak við það sem er leikinn sem er að spila. Og þið eru svona búin að skoða aðeins í hennu, sko. Og þið rekist á einhverju rútínu, hérna. Þetta er bara svona bara fall. Þetta er bara forritunarfallina sem heitir checksum. Sem er hérna frá þessum hérna þessari minnisættirissu og eitthvað hérna áfram. Og það fyllt einhverju kóði hérna og fyllt einhverju vitleysu. Þið kíkja á þetta bara eitthvað svona wow. Hvað þetta allt? Og það sem þið vilja gera er einhvern veginn að geta fundið út af því hvað forritið er að búast við. Þannig að þeir stimplið inn einhvern streng eða þeir eru að stimplið inn einhvern kóða bara eitthvað hvað hérna registration key hjá þér. Þá vil ég vera með einhvern lykil sem er þannig að forritið segir bara eitthvað já, nú getur þú haldið áfram. Ef þið blir vitlust, þá myndi að vantala að klikka. Þannig að það sem þið eru alltaf fann að gera er að gera eitthvað sem þetta er reverse engineering, sem er nú reyndar ólöglegt í stóru hluta heimsins í dag. En hérna, þið erum það ekki að fara að gera þetta það? Okay. En það sem við ætlum að gera, við ætlum að taka þennan fóriskoð hérna og reyna þess að rýna í hérna og reyna að skilja hvað allt saman er. Og það sem við sjáum hérna sko, er svolítið mikið á þessum grunn aðgerðum, grunn hugmyndum sem tengist assembly. Það fullt í viðbót, þið geti alveg eitt langri ævi og verið eins og kallinn hérna fyrir fram að töluna með sigarettana sko og skila allt sem tengist assembly sko, en þá hefði heldur ekkit líf. Þannig að það svona gott að kunna svona grunnkóðan í þessu vitakönda virkar, geta svona fyrir að segja áfram, tekið þannig að þú veist 500 blæsina dórand X86 eða þurfið þess og vita hvert þið leita. Þannig að það ætlum að gera eitthvað svona sind svona í assembly. Ok?
Þannig að hér er tölva. Þetta er eina sem við þurfum að vita um tölvuna til þess að geta fara til assembly. Tölva í raun og veru bara eitthvað svona það svona örgjur í raun og veru og svo svona minni sem við getum talað við. Það leikt mikið meira það. Allt annað sem í tölvunni bara eitthvað svona aukaatriði sko. Til dæmis það hérna kannski eitthvað grafíkkort. Skilju. Þú talar við grafíkkortið og sagt því að skrifa eitthvað skjáin. Skiptir eitthvað máli. Þú ert með tölvu sem getur að unnið og gert einhverja reikninga ef hún bara með örgjara, CPU hérna, og minni. Og minni, þú veist, minni gæti teknilega sig fyrir harðdisku líka, en við skulum bara gera áfyrir þessi bara eitthvað innra minni. Og okkar heimur hérna sem assembly forritar er einfalda þannig að við erum með þetta CPU sem bara eins og þessi Lego-vél hérna, þessi Turing-vél. Hún svona raunar að labba á milli, hún fær svona forritskóða, hún svona executar hann og fær einhverja aðgerð, tekur næsta aðgerð. Og meðan hann að gera þetta, þá getur hann að vera að taka aðgerðirnar og svona geyma einhverja útreikninga. Og hún geymir þessu útreikninga í einhverju sem heitir register. Þar segja, í staðan fyrir að maður sé bara eitthvað hérna eitthvað, já, ég ætla að muna hvað þú ert að gera, ok, og ég man allt þetta bara og fokk, ok, ég er að muna geðið mikið, ég man ekki einhver leitt, ég veit ekkert hvað ég er að gera. Ok, þá ertu með sérst eitthvað sem er aðeins skipulegra, þá ertu með eitthvað sem heldur utanum, sko, ok, ég voru framkvæm með þennan útrykning, ég ætla að gema niðurstunni hérna, svo er ég framkvæm með þennan útrykning, já, hann þarf á gamla útrykningum að halda, tekur það saman, vinnur með það og svo framvegis. Og við erum með þetta sérstöðunum nokkur minnisólf hérna. Við erum með frekar fáfri minnisólf og þetta nákvæmlega sama og þegar við erum að búa til breytu í hérna. Sjá, guðið mættur hérna. Hérna. Skulum aðeins minkaði ljósið hérna. Það eitthvað sem að allir svona assembly forritar óttast. Það sólaljós sko. Hérna, svo erum við eitthvað sem heitir condition code. Alltaf þegar við erum að gera einhver samanburði. Til dæmis ef við erum að taka einhverja tvær tölur og segja bara, heyrðu, þessi hérna tala, hún er stærri en þessi tala. Þá þurfum við að geyma útkomunar þessum samanburði til þess að geta gert eitthvað. Til dæmis getum við verið með tvær aðgerðir, eins sem segir bara eitthvað, er talan A stærri en B? Og svo kemur svarið já. Þá kemur svarið já í einhverju svokallöðu condition code. Svo er í næsta bara eitthvað, var talan A stærri en B? Þá viltu hoppa eitthvað annað. Þá ertu bara eitthvað, ég man ekkit hvað ég verið að gera. Kíkir hérna, já, heyrðu, það var já, heyrðu, þá hoppar eitthvað annað stað, sko. Okay? Og svo ertu með eitthvað myndir programkantir. Og það einu sem það segir bara eitthvað, hvað í anskotanum ertu? Okay. Hvað ertu í kóðanum? Þú ert kannski eitthvað að rúla upp einhverju kóða, ertu að leggja eitthvað samanskilur, svo allt henni kemur bara eitthvað if-setting. Og þá ertu kannski að hoppa eitthvað lengst í forritinu, skilja. Og þá hérna, þurfum við að breyta þessum hérna, program counter. Þá segjum við bara við sem okkur með erum í stað. Og þá þurfum við að þessi pælið, ok, sem við sem að gera eitthvað forrit, og við sem í einhverju if-setting eða við sem einhverju falli, og núna eru búin. Þá þurfum við að vita hvaðan við komum. Og það eitthvað sem við fyrir mér svona aðeins setja þetta tíma. Ok, og alltaf sem við erum að vinna með hérna, alltaf þegar við erum að leggja saman að gera svona dót, þá er alltaf bara einfaldlega að skoða gögn úr þessu stóra minni. Og hún bara ímynd okkur að minni sér bara eitthvað svona rísastórt fylki, bara eitthvað svona, bara eitthvað tölur bara, það er bara eitthvað svona lengja bara á einhverjum minnishólum, þetta er svona einhverjum skápar, svona hliðið hlið. Og þú getur bara labbað milli að skápa og skoða, já, hvað er í þessum hérna hólu? Já, það er þetta hérna. Og getur tekið það og lagt það saman eða jugglaði, gert eitthvað við það, sko. Þannig að minni, eins og bara í heimi assembly forritara, byrja bara í einhverjum minnishólu 0 og enda bara í minnishólu bara FFFFF, eitthvað slags. Það er bara eitthvað svona, segjum bara 4 gigabetti af samfjöldum minni. Hvernig það er útfært er svo eitthvað útfærslaðir sem við förum í stýrikjörum og netkjörum en við getum bara að ímynda okkur að það sé bara 4 gig, byrjar á 0, endar í 4 miljörum. Okay? Þannig að hér er þessi programkantir, PC, hann er kallaður EIP á hérna á þrjóttu tekjabita örgjörum. Extended Instruction Pointer. Það er einhvern veginn, það er einhvern svona póli sem ég hjá, sko, indeluðu sem gönnum bara eitthvað svona við sem ég gerir þetta svolítið flóki, sko. Hvað, hérna, við vitum þetta heiti PC, sko. Getur ekki líka kallað þetta eitthvað annað? Skilja, og þá komaði með eitthvað svona nöfn, eitthvað svona, já, höfum við þetta Instruction Pointer. Og svo eitthvað, heyrðu, Instruction Pointer var 16 bita, hérna, og við þurfum að vera compatible. Heyrðu, þá var þetta Extended Instruction Pointer. Þannig að þá komið 3 nöfn fyrir sama hlutin hérna, sko. Og heyrðu, og svo komið 64 bita útgáfa, þá heitir það RIP, sko. Þannig að þá komið allir með 4 hluti sem getur verið nákvæmlega sama. Það er allt sama konceptið, en þetta bara eitthvað svona, en einhver markastildarna sem fer að ræða þessum miklu, sko. Registerfæl. Þetta er það sem við geymum alla þessar litlu útreikningar sem vorum að gera. Þetta er bara það sem við vorum að vinna í, sko. Við erum svona görin í memento sem er bara með post-it nota einhvers staðar, sko. Ok? Condition codes, þetta er það sem við vorum að tala um ef við ætlum að hoppa ykkur, ef við erum að gera einhvern samanburð eða eitthvað svo leis, þá er þetta það sem við notum þar. Og svo erum við þetta hérna minni og við gerum áfyrir þetta sé bara samfelld svona skáparöð
það eitt bæti í hverjum skáp, 4 milljarðar skópum. Ok? Og það sem svo merkilegt minni, og þetta þessi hugmynd sem að kom frá Turing fyrst, að við erum ekki bara að geyma minni fyrir útreikninga, þetta eru líka að geyma kóðanar. Og þetta það sem svo merkilegt, þetta na, Universal Turing Machine, að það engin munur á því að við sem að geyma gögn og við sem að geyma forritskóða. Þegar forritskóði bara hexbæti eins og hvað annað. Þannig að í þessu samfellda minni getum við bæði verið að vinna með eitthvað sem við lítum á sem svona instruction, eitthvað svona sem við viljum framkvæma og eitthvað sem við erum að geyma. Og þetta sem við erum að geyma, það bara einhver tala, það geti verið tala, það geti verið þú veist, hluta af einhverju þrívitamynd, það geti verið strengur. Það fer bara eftir í hvaða instructions við erum að keyra, hvernig við lítum á það sem í vinninu. Það geti verið forritskóði, geti verið strengur, geti verið tala, svo framvegis. Þannig að þið þurfum bara að líta þetta sem bara eitthvað samfellu bara af tölum og við getum lítið að þar hvernig sem Og við erum að tala um stakk seinna. Ok? Allir með á nótunum hérna. Ok, einhverju með á nótunum. Yes! Ok, flott. Nótum við aðeins hérna að kafi hvernig við myndum nú nýta eitthvað þessu. Þannig að við förum núna bara inn á einhverju Hoppum bara inn á okkur línuskjál hérna. Við erum búið með túningurilna hérna. Skulum sjá, hérna þessi fíni Putty client hérna. Þetta allir hérna happy með Putty og SSH og svona. Hvað margir sem að elska Putty og SSH? Já, slótti. Hvað margir sem að eru tolerata Putty og SSH? Svona til við bóttar, ok, mjög gott. Mjög gott, ok. Hérna, ég ætla að loka með dynu skjál og það allir skrifa einhver svona smá forrit, bara svona til að sína hvað það sem að gera þetta. Já, ef ég kemist inn, sko. Sjá hvert ég komist inn. Yes! Facility rejected. Ok. Við getum verið með, það sem við getum alltaf verið að gera, þegar við erum að vinna með assembly og oftast ekki bara eitthvað að sittast niður bara eitthvað, ég ætla að fara í þetta assembly beint. Þú veist, það mjög sorglegt fólk sem gerir það. Það hérna, þú auðvitað skrifar í einhver svona herra forriti, tekur það og þýðir að yfir í assembly code. Og það ennþá svona high level kóði. Það sérst þetta móvel og þetta drast sem við sáum hérna á það. Og svo hérna, tekin svolítið assembler, tekur hérna assembler kóða og breytur hennum yfir bara svona kóða sem tölvan skilur bit. Það bara hex kóða, eitthvað sem bara binary object. Og allt þetta er í sjáða access skrár, þá það akkur það sem ég sjáða. Allt þetta er í sjáða bara eitthvað svona executable skrá á Linux, object skrá. Þá það bara eitthvað sem er búið að fara í gegnum þennan assembler. Ok? Þannig að hérna það eitt skref hérna á milli og það hérna að það munur á því að taka forritskóð og breyta um eitthvað sem svona binary sem sérst bara svona samfella af alls konar forritskóðum og eitthvað sem getur bara keyrt út af fyrir sig og munur þar á er að það þarf kannski til dæmis getur verið með forritskóða sem kallar í bara display object on screen eða eitthvað svo leis þá þarf tölvan að vita hvað það þýðir og þegar hún þarf að vita það, hvað það þýðir þá getur verið að þetta forrit sem ég skrifið sé háð einhverjum öðrum forritum þurfum einhver library sér svo leis og það eitthvað sem heitir linker sem séum að taka þessar objektskráir ykkar og húka þær upp við einhverjum DLS skráir eitthvað svo leis þannig að endan það sem endur með þetta rauði hérna er bara skrá sem út af fyrir sig getur bara kert á tölv og með öllu sem út þar en þetta er svona breytum bara svona high level sérkóða yfir eitthvað sem að tölva skilja það þessi hérna skrif ok ekkert meira það. Þannig að við skulum bara taka hérna eitthvað dæmi. Segjum við sem hérna kóða hérna bara lítið CFL sem heitir bara sum. Tökum við tvær tölur, ein tölur hérna og leggur það saman og skilja útkomunni. Ok? Geti allavega meira basic. Og þið myndum við örugglega ekki fá mjög hátt setni í náminu fyrir að búti fall sem að gera eitthvað, já, trivi alltaf þetta hérna. Þetta er svona algjör sóun hérna því þið eru þú veist, taka frá nýja breytu og gera eitthvað svona þetta. Þið eru bara að leggja saman tvær tölur. En þetta er svona illustrator það sem við erum að gera. Ok? Þannig að við myndum bara skrifa upp þetta bara í síðan. Skulum sjá hvort það komið eins út hérna á síðan. Tutorial. First bara upp á síðan. Prófa bara að skrifa hérna. Þetta íslensk líka bara, ok. Svona, int main. Skrifum hérna. Int sum, það er það int hvað x, int upsilon, er ekki það ekki? Já. Svona, int tier, jafnt og x plus upsilon. Return tier. Svona. Þá skulum bara kalla þetta hérna, sum af 5 og 8, ok, og return 0, svona þess að við erum compatible hérna, og það skulum hafa optimization 0, ok, opt 8, minus s, kóðan sé, nei, first kóðan sé, ok. Það sem ég voru að gera var að bara taka sé kóðan og þýðan, ok. Þá er ég alltaf nú, það sem ég gerir hérna er að ég kalla það í gcc, sem er bara sé compiler,
sagði hann að við erum ekkert að hafa ómikið fyrir að gera sko assembly kominn fallegan af því þegar hann gera fallegan þá hann bara eitthvað já þú ert fucking fáviti og bjóst í fall sem tekur summu skilur þú veist ég hef alltaf bara að taka það út þetta fall er ekki lengur til fíblið þitt hérna þannig að ég ætla að segja henni að vera svona að vera róa sig aðeins sko taka róla næsing þannig að ég set svona lítið optimization stig hérna en ég segi henni líka að vera ekki að búa til bara beint binary úr þessu heldur ég vil fá assembly code það þetta stóra S þetta en allt er niður komið skrá hérna sem heitir first.s og inn í henni stendur fullt að rusli okay? það sem ég sé hérna mér til mikilla skelfingar að hérna það allt hérna í 64 bita og ég ætla ekki að tala 64 bit í dag þannig ég ætla að gera það aftur og segja hérna mínus M32 bara eitthvað að við erum mikið svona þróið hérna ok, þannig að skoðum þá hvernig kemur út hérna kemur út eitthvað sem nær því sem er hérna á glærunni ok við erum nú að kemur nákvæmlega sama og á glærunni exakt. Sem er mjög gott það er ekki alltaf þannig það er nefnilega alls konar lítil atrið sem að mismunandi tölvur gera eins og til með stökkum þetta verið, já, heyrðu, það mér hentar betur að vera með alltaf á sko 8 bæta fresti ný instructions, eitthvað svona, og þannig að hún fyllir inn alls konar rusl bara til að hérna, drepa tíman. Það alls konar svona litlir ruti sem að mismunandi compilerar gera hérna. Það skiptir ekki öllu máli, þannig að getur verið kannski aðeins öðruvísi stendur hérna, getur notað aðra skipin sem heitir líf, til dæmis. Ok, það sem við sjáum hérna eru einhverjar sakskipari. Þetta það sem að hérna, fallið sum í raun gerir. Þannig við pælum bara í þessu falli aftur, tökum x, ursulon, leggjum saman, skilum niðurstöðinni í nýri breytusmyndi t. Ok? Sex skipanir. Fyrstu það skipanir hérna er að tala einhvern base point og einhvern start point. Þetta eitthvað svona sem að skulum bara bíða með. Þetta skiptir ekki öllu máli alveg strax. Og svo erum við eitthvað hérna poppel, ebipirit, þetta svona... Þetta í raun return hlutin sko og það líka eitthvað svona aðeins flóknara. Við skulum bara bíða með það og við erum búin að nörfa þetta niður í þessa tvær skipanir sem skipta máli hérna. Ok. Hérna erum við tvær skipanir sem heita movell og addell. Ok. Og já, líka til sem gera hlutina flókna þá ákvað endel að það væri líka gaman að vera með sko sitt eigið assembly svona syntax. Þannig að þetta sem þið sjáum hér, það var alveg að hafa þetta miklu flóknara og snúa öllum argumentum við af því það svo sniðið. Sem heitir Intel Assembly. Ok, þannig að þegar til dæmis þið gerir þetta sama í Windows, þá allt með hástöfum og allt öfugt. Geðið þetta gaman. Það ekki til að glendi. Ok. Allavega, það sem gerist hér er að við erum að fara að taka hérna einhverju tölu og við erum að fara að setja henni í eitthvað rekistir. Það rekistirinn að %x, þetta bara eitt af þessum minnishólum sem við erum með. Þetta einn af þessum post-it miðum sem við getum haldið utan um. Og við erum að fara að setja einhverja tölu og geyma hana þar. Þannig að við erum að fara að taka núna hérna tölu úr einhverju minnisfangi, setja hann inn í x, þannig að það eru komið árið þessari tölu. Þetta vantarlega að tala x, þetta að tala ysilón, skiptir ekki öllu máli. Og svo erum að fara að bæta, nei, þetta fyrir ekki að tala x. Og við erum að fara að bæta við einhverju öðru vistfangi, einhverju tölu sem eru geymd einhverjum minninu, við það sem er í EAX og geyma svar í EAX. Það er það sem þessi addell hérna gerir. Við erum að gera svolítið marga hluti hérna í einu. Ok? En við skulum fara að síður þessi skipanir. Það sem að gerast hérna í raun og veru er að við tökum inn við tökum frá hérna eitt register sem heitir EX og við erum að fara að taka annað argumentið bara að segjum X setjum inn í EX tökum hitt argumentið bætum við það sem er í EX og svo hættum við. Akkur hættum við? Jú, það er vegna þess að þegar við erum með svona skipun hérna sem á að skila einhverju gildi að þá ef við skilum því, ef við setjum eitthvað inn í EAX, þá er það skilagildið. Þetta bara svona eina reglum. Nú erum við búin að fara yfir fullt af hlutum sem eru eitthvað svona, what the fuck, hvað er það sem hverju að segja hérna skilja? Þannig að við skulum aðeins fara yfir hverju hennar skipun hérna og útskýra hvað hún fjallar um. Það er sérst þannig að á X86 að við erum með, já, þeir eru tölum með 32 bita tölur og þá erum við með nokkrum mismunandi tegundir heildunum. Við getum verið með sem bara eitt bæti sem við fer þá frá 0 upp í 255. Við getum verið með tvö bæti sem heitir short, það fer þá 0 upp í 65.585. Og svo erum við fjóra bæta sem fer frá 0 upp í 4 miljara og hérna, eða þið getur líka með signed útgáfa af öllum þessum tölum. Það fer þá mínus 2 miljara upp í 2 miljara. Allir sem eru búin að taka datalip hérna, kunna þetta náttúrulega bara þetta er ekki ekkert máli. Sko. Hérna, og þetta sama við þegar við erum að tala um einhverjum minnisadressur sko. Það er að segja að það er ekki munur því að vera með einhverjum tölu sem lýsir sko, ég veit ekki, aldrinum og frænku ykkar og að vera með veist, tölu sem er bara númerið á einhverjum minnisvistfangi það er bara líka fjóra bæta tala það er bara að tala á byrjunum 0 upp í 4 miljara það er bara staðsynningin í minninu okay? Það er eitthvað sem heitir pointer okay?
Og svo getum við líka að líta á svona þessi minnushólf sem floating tölur. Þá getum við allt einu bara ekki að heyrðu. Þegar ég að vinna með þessar fjóra tölur sem eru þarna gemdar í minninu, þá ætlar ekki að líta á þetta sem heiltölu, ætlar ekki að líta á þetta sem streng, heldur eru svona sérstætt svona floating point, eitthvað sem að er fleititala, sem er þá eitthvað sem að reynir að simuljara brot. Okay? Og það getur verið tölur sem eru að stærðinni fjórir, átta, tíu bæti. Okay? Og það ekki tilnætt sem heitir arri, það ekki svona, svona primitíft dót sem heitir arri. Það eina sem gerist þegar þið ætla að búa til eitthvað svona fylki sem bara eru verið með fimm heildölu eitthvað svo leis, er að það eru bara tekna frá fimm heildölur hlið við hlið í minninu. Og ef við kíkja á skápana, þá allt henni að fá bara eitthvað fullt að skápa hlið við hlið. Það arri. Sami structure sem þið sé með eitthvað sem að þið eru með upplýsingar aldur og kyn hjá einhverjum skilur og þið ætla að vera með fullt á svoleiðis í minni. Það sem gerist þá ef það ætla að teki frá kannski eitt bæti fyrir kyn og þú veist, fjögur bæti fyrir aldur, svo gamalt fólk og svo eða bara teki frá þessi fimm bæti hlið við hlið, bara í minnunum. Það þessi með structure kyni. Ok? Og svo erum við með þessar operationer, þessar hérna, aðgerðir sem við erum alltaf að framkvæma. Og það þannig að við getum tekið annarkvort eitthvað þessum post-it-miðum okkar, þessum registerum og unnum með það, eða þá við getum unnum með eitthvað minnisvistang. Ok? Þegar ég alltaf sjá fyrir eitthvað þetta risastóra skápaneta sem er fullt af minnishólum og þið getum bara lappað í minnishólum, opna kannski fjögur í einu, komið með fjögur í einu og bætti saman við eitthvað sem á post-it-miðunum ykkar. Bara það einhver tala þar, þið fangur útkomu á því. Ok? Þannig við erum með fullt aðgjörnum til þess að vinna með annars verð registera, eins og fyrir minni. Og við getum verið að taka gögn frá einu yfir í hitt. Og það sem við vorum meðlega að gera á það, með þessari múvelskipun hérna. Hérna voru til dæmis, hérna fengum við lánað bara með þessari hérna 12 EPP dóti. Það eru lappin í minnið sjálft og sagði ekki eitthvað. En með þessu seinna hérna, það eru lappin í register, taka register og vinna með það. Okay? Og við getum verið að færa hérna á milli, hérna fara yfir hérna eins. En hérna, svo ætla að sína okkur eitt annað. Já, svo getum við líka verið með hérna að hoppa milli. Sérst, ef við erum með forritskóða eða eitthvað sem if-setningu, þá þurfum allir að vita hvort eitthvað satt eða ósatt, hvernig þurfum að hoppa eitthvað í kóðunum, bla bla bla. Skoðum farið við það. Allavega, ef við skoðum bara, ef við myndum núna bara ákveða hérna að skemmt ykkur svolítið á lögutaskvöldi og taki einhverja hérna Excel-skrá og kíki hvað er inn í henni, þá munum við sjá okkur svona fullt einhverjum bankurum bætum. Sko. Og ef við myndum skoða til dæmis bara þetta hérna samfall, þá myndum við líta svona út. 0x55, 0x89, bla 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 bla. Þetta 11 bæti. 11 bæti, það ekki mikið. Vist, það eins og hvað, kennitalaðið, þetta skrifa hann upp eitt bæti innu. Það að segja, öll þessi hérna vitlisa, sem var svona í sérkóða og svona í assembly, eru 11 bæti í minni. Það ógeðslega lítið. Og það að því að þetta hérna, þessi high-level góði hérna, hann þýtur yfir í eitthvað sem mann tölvan skilur. Og það þessi hérna instructions. Og þetta eru bara tölur og svo allt annað sem við erum Þannig að við erum með þess að svo kallt instruction. Það að segja þegar að við erum með hennar program counter okkar, við erum að labbið forritið og við erum að keira eitthvað og við regnumst á eitthvað sem stendur 0x55 og þá veit örgjörin bara ekki, já, heyrðu, ég var að keira þennan kóð og það stendur 0x55. Ég ætla að fletta því upp hérna rísastóra hérna yfirlitinu mínu og þá veit ég að það er skipunin Pushell EBP. Og þið getið ímynda okkur hvað er gaman að hérna, reyna að læra þetta utan að það er svolítið mikið að skipunum og það er margt sem við getum verið. En það stendur allt í þessu sem við þurfið, C3, það er return. Þessi hérna, það skipunum, eða þessi hérna 8-9-5, það er skipun sem að tekur hérna ESP og setur í ERPP og svo framvegis. Ok, þannig að það sem assemblerinn eitthvað gerir er að taka þetta sem vorum skoðað á hann, þessi hérna, og breytir yfir í þetta, optiska. Ok. Og þá erum við þessa binary útgáfa af öllum skipunum. Okay? Og svo er það einhver sem þarf að pæla í það. Ef eitthvað hérna inn í þarf að nota einhver föll sem við styðum ekki í forritinu, eins og bara printf og prentu þetta skjá. Ekki eru því sjálf að prentu þetta skjáin. Þeir eru að kalla í eitthvað sem veit hvernig á að prentu þetta skjáin. Og það er þessi, þessi linker sem sérum að finna, já, við erum að kalla í malloc, kalla í printf, eins og leis. Og það er, hérna, þegar við erum að búa til binary skjáinu, þá þurfum við að finna út öll eins og lösa endum. Okay? Hérna sem sagt bara dæmi með þessa fyrstu skipun þegar við vorum að bæta einhverju saman þá vorum við þetta hérna addel okay? Það sem er í raun og verið gerist ef við pælum bara í því eins og bara myndum gerir þetta í síða bara að setja í orð það sem ég sagði þann við vorum að taka eitthvað sem er einhverstað hérna í minni og við vorum að taka eitthvað sem er einhverju rekistir hérna akkur er, þú veist aðrir lektorar hringimann meðan maður að fyrir þess að
Ég að fyrirlesa. Þú ert í beinni útsendingu? Já. Hann segir halló. Ok. Blessaning. Ok. Heyrðu, ok, við tökum það sem hérna einhver starri minni og tökum eitthvað sem í svona registerfæl og ætlum að bæta það saman. Með öðrum orðum, við ætlum að raun að gera það sama. Við ætlum að raun að líta á eins og við séum með bara með einhverja breytu sem heitir EAX og við erum með einhverja minnisvang sem heitir EBP sem svona vísir og við ætlum að bæta við EAX það sem einhverjum ákveðnum staðinn í EBP. Þessi tala 8 hérna, þetta sem sagt 4 plus 4, þetta sem sagt 2 heildölur í burtu sem ástæðan fyrir þessu tvisti hérna. Þetta hérna getur, þið getur lítið þetta og verið bara eitthvað, hvað þetta? Og þetta svona bínu flóki, þetta sérst, þannig þurfum við að læra á hvernig pointer virka og það eitthvað sem tekur bara svona smá meltitíma og svo verður þetta bara eitthvað, já, pointer hérna, þannig að það sem að gera steinir raun og veru bara að þessi hérna eina lína í assembly að gera allt þetta hérna. Hún tekur sem sagt einhverja tölur register, hún tekur eitthvað sem í minnis og hún með þess að labba hann aðeins framhjá minnisatur sem maður að vísa á, hún fyrir þess að tvær hildur til hliðar, tekur töluna þaðan, tekur þess að tvær tölunana, skrempinu saman og setur inn í þetta EX. Gerir þetta allt saman, bara í einni skipu. Það ekki kúl, hæ? Ok, og þetta sem sagt skipunin í HEX, þannig þetta eru 3 bæti, sko. Ótrúlega lítið. Ok, þannig að ef við skoðum aðeins bara hérna hvernig sékóðan lítur út, við verum bara að bæta saman tveimur heiltölum. Í assembly þarf við að bæta saman tveimur fjórabæta tölum. Ok? Og þetta L hérna, það það sem að gefa til kynna þetta séu fjórabæta tölum. Alltaf þegar við tala int, þá það 4 bæti. Það sérst eitthvað sem fjóra á bilinu mínus 2 milljara upp í 2 milljara. Ok? Og það engin munur á því þegar við verum að bæta saman hvort þetta sé hérna, sæntala eða unsæntala, sem er svolítið áhugavert. Þannig að allt það sem tengist sko int og unsend int og svona tótt það eitthvað sem að bara skila sér í öðruvísi x86 aðgerðum sem svolítið áhverjt ok, hérna dæmi þegar við erum að tala register, það hérna ex og hérna dæmi þegar við erum að tala minni þá erum við með hérna þessa svega sem opnast upp, sem segir sko taktu það sem inn í registernum EBP og líttu á það sem minnisfang labbaðu svo að því minnisfangi og sagtu það sem 8 bætum frá því þannig að labbaðu 8 bætum til vinstri og að því stendur add L þá því eru við að taka 4 bæti þannig að þú tekur næstu 4 bæti þaðan kemur með það og þú bæti því við EX það það sem stendur hérna þannig að það fullt af upplýsingum sem eru hérna til staðar L segir þetta sem 4 bæta boundary 8 hérna eitthvað offset EBP pointer hann raunin bara eitthvað staðsynning einhverju minni EX register rosalega mikið, þannig þetta svolítið dense þannig að þegar maður að lesa kóðan fyrst þá þetta svolítið bara eitthvað sko ok já, og hérna til mér bara dæmum hvað í minninu þessi forrið skoðið gendur það skiptir ekki alveg öllum að ok þannig að, ef við myndum núna bara skoða þennan kóða, segjum bara nú ætlum við að taka þetta forrið okkar först hérna. Og við ætlum bara að hérna tökum fyrst mæntu sé við ætlum bara að búa til nýtt forrið sem heitir first ég get kert þetta first forrið þetta og það gerir nú ekki mikið merkilegt þetta skulum kannski fá til að gera þess merkilegri hluti reynda hérna sem mann er bara stíð sem hérna 5,8 svona ok ups svona þá alltaf komið forrið sem segir eitthvað ok yey, búið til forrið ok og forriði hérna það sem sagt einhver 4000 bæti það heiti first, það að keira það ef maður keiri það þá gerir náttúrulega hluti kíkjum það svona hvað það að gera og það svona tilgjöngum með þess að assembly dot er að við getum tekið einhver svona forritskoða sem við kannski vitum í hvernig að búin til og getum gert eitthvað við og þá notum við grú debugger eða einhvers konar debugger þannig að kíkjum það first, opnum það upp hérna gerum hérna, já gerum disassemble hérna sum þá allt henni búin að skoða þetta fall inn í forritinu sem við saman. Og þetta nákvæmlega í raun og það sem ég sá á maðan. Það reyndar ekki alveg eins lengur. Það eitthvað aðeins servísi. Nei, það reyndar nákvæmlega eins. Sorry. ok. Og við gæmdum ekki lengra. Við gæmdum verið að skoða hérna hvað það, 13bx sum. Hérna ég að skoða bara akkurat forrið skoðan sem býr á baki. Bara binary kóðan sem að gera þetta sem við erum að gera. Og ég gengið þá lengra. Ég gæmdum sem verið að kera forritið og sagt að ég ætla að, hérna, að kera það þangað til að lappa inn í sum þannig að ég gerir þetta run og allt bilar
Ok, þetta gekk ekki vel. Run. Já, þetta ekki alveg... Yay! Ok, hún kastaði þetta nefnir alls konar rugli, en hún allavega keri. Prom break some, og eftir að kera. Yay! Ok. Þetta sem sagt, svona gullna reglan í tölunarfræði skilju. If it doesn't work, just kick it. Sko. Bara gera það aftur, sko. Þannig að... Þetta er að taka það lofur að minna, sko, þið fari aldrei í læknisfræði eftir að við erum í tölunarfræði. Ok. Hérna, ok, við erum komin inn í sum, við vorum að kera forritið og endum hérna í einhverjum sem heit sum. Og hún ætli að þetta hvort að guð sé ekki fara inn hérna. Þess að fá smá birtu svona. Þetta svona svo í Las Vegas, sko, minni ykkur að það svona smá outset, en ekki of mikið, sko. Þið geti ekki fundið úkvöngin. Ok, hérna, þess að sum hérna. Ok. Þannig að hér aftur komið einhver lítil píla. Og hvað segir hún okkur? Jú, hún segir okkur að við erum búin að keyra og við endum í þessu einni instruction. Af hverju eru þessu instruction ekki bara fyrsta? Aha, það er að því að það gerist alltaf. En af hverju gerist alltaf? Já, þetta einhverjum því að fyrstu tvei skipanir hérna, það eru svona bara eitthvað svona djókrust skipanir. Það eru bara svona, já, settu upp fallið, sko. Þannig að þegar maður segir getið býða herði, ég ætla að fá að vita hverjum sem, þá segir maður bara, já, ég veit að hefur engan áhuga þessum fyrstu tveim skipurum, þannig að ég ætla bara að fara beint inn í það sem er að gera eitthvað að viti. Og það er þessar tvær sem vorum að skoða. Þannig að núna skulum bara skoða hvað tölvan að gera. Þannig að ég ætla núna að skoða bara inforeg. Hvað er þetta? Jú, þetta eru öll registri mín. Þetta er allt sem tölvan hefur, þetta er allt innra minninni, hún er svo gullfiskur. Þetta er allt sem hún getur geymt í minninu. Hún með EAX, ECX, IDX og allt þetta hérna dótskilur. Hérna EAP, hvað var það? Aha, instruction pointer, þetta program counter, þetta hvar við erum í minnuna að keyra. Ok, og svo erum við fullt einhverjum flokkum hérna. Það sem sagt, hvernig var síðasti samanburður? Var talan stærri, minni, var jöfn, skilju. Var hérna overflow þegar bættið tveimur turnum saman. Og það er ekki meira. Þú veist, þetta ótrúlega hvað þetta lítið sem voru með þetta. Ok. En við skulum að skýra hvað er hérna. Nú skulum við bara prófa hérna að taka eitt instruction og bara að keyra. Ég ætla að gera hérna steppi. Það þýðir það að ég ætla núna að keyra bara þessa hérna skipin sem ég búin að feilletra og hoppa yfir í næstu. Og hvað er nú ætla að gera steppi hérna og svo ætla að gera inforeg EX. Hvað haldið þið að standi núna í EX? Ég ætla að sína ykkur að skipinu aftur hérna. Talan 8. Af hverju stendur talan 8? Jú, skoðum af hverju þetta kom. Skoðum aðeins þessa skipin aftur þetta. Disas, sjálf, ok. Við vorum sérst beðinu það að taka það sem er inn í EBP. Skoðum hérna EBP. Hvað er EBP? EBP er hérna einhver rísastór tala hérna. Þetta er ekki bara tala. Þetta er eitthvað minnisvæð, einhverstaðar í minninu. Ok? Og við getum skoða þetta minnisvæð. En við skulum skoða hérna x-16bx. Ég ætla bara að fá að sjá hvað er inn í skápunum. Eða inn í þessu minni á þessu hérna adressu. Þannig ég skrifa hérna inn þetta hér. Nú legs 8. Og þá sé ég, ok, hér er fullt af einhverju tölum. Og við sjáum hérna er fjórar tölur eitthvað saman, einhverju fjórar tölur saman, fjórar og fjórar. Hvað sjáum við hér? Þannig ekki tala hann 8. Og hún er í þessu orsnælu formi, af því hún er skrifið sko frá hægri til vinstri. Þetta er little endian. Þetta er eitthvað sem yndi lágkvæð bara eitthvað, já við skulum ekki vera eitthvað að hafa tölunar í svona réttu formi sem snúa allu við. Það er mjög skemmtilega. Engi góð ástæði fyrir í raun og veri. Ok? Þannig að tölur er alltaf geymd á svona hægri til vinstri. Takk ég til dæmis setti því að hér var ég með einhver adressu og þetta hérna er eiginlega næstuðið sama adressa ef maður komið skrifa frá hægri til vinstri. Þannig að allt í við, ef við skoðum hérna inn í minni á þessum stað, þá sjáum við að það er að vísa einhverja aðrar minnisadressur, það er bara geymdar sem þessar tölur. Og það er sérst, hér er einhver sem, bara þetta er pointer, þetta er bara minnisfang. Og hér er annar minnisfang, einhver öðrum stað. Og hér er einhver tala bara, og hérna er einhver tala. Donna veit ekki hvað þetta er. Hún veit ekki að þetta er integer eða pointer. Hún bara veit að þarna eru, þú veist, einhver 16 bæti geymd einhver stær í minninu. Og það er undir okkur komið að vita hvað þetta er og að túlka þetta. Ok? Þannig að ef við skoðum með þessa skipin hérna aftur. Move 0xc. Hvað er 0xc? Minnið það? 12, mjög gott, ok. Þetta er síðast hex fyrir 12. Þetta er alveg að samanskrifa move 12 EBP hérna EX. Og nokkulega sama, ok. Hvað erum við að gera? Við erum að taka það sem er 12 bætum frá það sem er stendur í EBP. Þannig að ef EBP var með þetta hérna byttum, þá erum við að skoða adressuna 0xFFF, DSX, 3, 8 plus 0xC.
með öðrum orðum, við ætlum að bæta við 12 bætum við þessi adressu og við getum þess að gert það bara beint, við getum sagt þetta, ég ætla að fá 4 bæti á adressunni, verkar þetta? Já, þannig að ég tók hérna minnisfangið EPP, ég getum minns að sagt bara svona, EPP, af því að það að sama, það bara það sem ég var inn í því, og ég ætla að bæta við þessum síða hérna, og mér okkur að sjá hvað er þarna inn í, þá síða það talan 8. Og við svo til að, GDP býða mér upp á að segja, sko, ég ætla að fá að túlka þetta minnisfang sem töl og þá snýrum öllu við og kjöftum að falla til mig. Þannig hefum gert það sama áðan bara EPP, fengið 4 svona tölur, þá hefum fengið þetta í alveg réttu formi. Þá sjáum við að það sem við vorum að gera hérna í sum, þetta hérna skipun, var að taka það sem var í þessu hérna minnisfæði, 0xC EPP, sem er þessi tala 8 og setja það inn í registerin EX. Þannig að þegar ég gerir þetta inforeg, bara til að skoða registra, þá allt einu sé ég að talan 8 er komin út inn. Nice. Yes. Flott, ok. Þá skoðum við skoða næstu skipun. Ok. Það er þessi hérna skipun. Add 0x8 EPP EX. Ok. Hvað gerist núna? Við vitum nú þegar eiginlega hvað er hérna, ekki sett. Hvað stendur hér? 5. Það er hárétt. Af því að ef við skoðum það sem við vorum að gera á þann, við vorum að skoða hérna minnisfangið EBP plus 0xE Já, við skulum breyta því 0x8 og við skoðum að þessi aftur þetta minnisvæði hérna þá sjáum við að við vorum að skoða fyrst þetta hér sko og svo vorum núna að skoða þetta hér og þetta er að því allt er svo hérna villust orientera þarna í vindir að byrjum hér svo förum við hingað það vegna þess að hérna við erum einhver svona hlaða sem erum að byggja upp en við erum samt ekki að byggja upp að því að yndir vill byggja niður just because they can, sko. Ok, þannig að við erum með hlaða sem vext niður, sem því eru þess að eru að fara hérna hægri til vinstri í öllu, sko. Það er svolítið eru stórein til þessum fyrst, en þetta mega semst þegar maður pælja hans í því. Þannig að við skoðum þess að skipin þetta, sem vorum að fara að gera, allt, og að taka til því að elliði vantar, það er bara til að gera þetta skemmtilega fyrir hverju, ok. En hún er semst, hún ávið elliðna, af því hún er að nota EAX og svona tótt. Og þá erum við að taka þessa tölu 5 og bæta við það sem er EX. Þannig að ef við gerum núna, ætla, nú ætla ekki að steppi aftur, ég ætla bara að keira næstu skipun og svo hvað gerist, búmp, ok. Og nú ætla ekki að innfóra EX og hvað stendur í EX núna, haldið? Já, sko, þið eru bara eins og bestu assemblyvílar hérna. Þetta er reynd fyrir ykkur vintel. Svo ég ekki líka assemblyvíl. Ok, þannig að hvað gerist núna? Það gerist ekkert meira í raun og veru í þessu falli sem hérna. Annað en að við erum að fara að gera einhverja steypu hérna, við erum að fara að pop, EPP, við erum að fara að taka þetta stack frame og ganga frá því og svona tótt. En það sem, einu sem skipti máli hérna var að við skilum útkomun okkar í registerum EX. Og það er bara einhver regla þegar við erum að, með föll, er að við gerum alltaf, setjum alltaf vel skilagildi EX. Þannig að það stendur í turn, en svo er hérna í sem sjökóða okkar, hver sjökóðan okkar, first, í törnum 10, þá þarf það bara að vera í gildinu EX. Ok, hérna, hér er bara önnur leið til þess að lítu nokkuð saman hlutin, ekkert meira sem gerist hérna, og það eru nú hægt að disassembla allt. Hérna tímis bara er ráðist á, þú veist, Word, sem er svona monumental undertaking, sem ég myndi aldrei neina gera, því þetta er mörg, mörg megabæti af rugli. Og hérna, ég myndi ekki einu svona ráðist á forhutskóðan, hvað þá assemblykóðan að því, sko. En hérna byrjar á einhvern steypu, sko. Gera einhverja glóri. En þið getið tekið bara forritskoða fyrir hvað sem er og bara setja inn í svona debugger og skoða hvað hann er að gera. Nefn með að reyna að taka Skype, þið þá reyna Skype bara aftur okkur. Skype með svona umbyggðavarnir fyrir því að reyna að sjá hvað fólk er að gera. Ok, ef ekki að taka smá básu hérna. Okkur maður aftur eftir svona 5 minútur.